Tá ardú manama tugad fern pel na man Maigh Coillí chuinnig de Fedadorian County. Ina gingas Cluiche Ceannais agus fis Jór hÉireann na riachta Anna Maria O'Donoghue den Cromán hÉireann. Ní hála Drisláán ha Montráfarsa Cluiche Ceannais pel Sóisir na hÉireann ortha ag AIB. Dúdas ballisteachtaí Páirc Parnell agus dúis mórdas na bútóirí an sa tránó na Craobh Sóisir na club. Deisianis ag Maigh Coillí chuirtha Cail chuinnig a teacht agus búna maach an teachtaín stad seo bhfuil tá contúirte sigan sa deis ag an man Lár Parca sinní Laura Green agus ag an deire an fel imethe hÉireann lína ba bheag ná go raibh sé fuit ag an cúlbáir Del Murphy ag an deire imethe steach sa líon tán agus cúl luach an son ag chuirtha Cail chuinnig tús maach a siúd. Countguard gan éon duine ná Jory in achan son le céad parcel agus é sin éasca dip a ceistan son a ríist féin gosant ag an Cromán agus cúpla scór luach géaltan son a có. Sure Dave Ella beidir bhfuil oscailtí sigan son an count ag Praba agus an tá an son ar a cúlbáire nar críoch an count son a sig sa líon tá deisian son ag an lán tosaí ag an Cromán sin Emer Burke ar ná sé hain sí siúd. Mary Kate Smith inis ag fécintar na rana. Tóirí titim Hernash ag Maigh Coillí ag ag deire ceann garda seachtaí Mary Kate Smith sin níos fearr a chortha círí. Seo duine maithe le Roisin Griffin fós a dul leis a gitóg beidir an seosá agus tá sé sin go snas de hÉireann trasnáin an donna Griffin. Leis an ceann number 3 ag Maigh Coillí go dtíon bhean chuntuirteach sinní Katie Nolan. Carrick Castal inis. Spás sé an son agus lánta sí déanamh go maithe son sinní I Dwína Keane agus ag a deire a dul Hernash agus tucha sé Hernash tí Katie Nolan a hosnig an Cluiche agus a críoch nín le Coolína agus tar nó an chéad hÉireann ó club na man I Gail chuinnig a bheith gimmert ar lá mór na Cluiche Ceannais agus well an buntáiste a ríis tuch an son ag Eddie Cuthbert an réiteoir sleann na trí go dtí Kate Purcell seansa cisiúd ag a deire tá sí sást an Coolína ghlacha na scór na teach níos fosa go cinnte do Maigh Coillí agus well obair le déanamh ag a stad seo ag an Cromán. De seile ag Maigh Coillí ag tús an dair leatha agus an ceann a bheith tóca ag Ellen Lawler. Tarling to six and all Contourteach agus Bruin son or Cromán. Seile Hernash ag Maigh Coillí agus ag a deire Mactin van Contourteach Katie Nolan a ríist an séú Coolín sa clé cisiúd agus deacrachtaí ag an Cromán iasmachún sa tránóna. Beidir bhfuil deisir Dave Ella Roisin Griffin agus well ceann mar tóca cisiúd agus beidir bhfuil Contourt oscailtí an sa deis beidir a cúlmán leanasí tá siad sásta an Coolína ghlacha Maggie Quirk ag a deire agus díag ar níag iad a teacht Hernash in San Caivland. Seachún na ríist Ellen Lawler. Tá tarling san nád Contourteach istigh agus well brú á chuir hí siúd agus last second an pass a hairt amach an sa dí Kate Purcell agus ag a deire sciorn sí tríd an count a hÉireann trasnáin scór maithe son na ríist ag Maigh Coillí. Leis bhfuil freigra Tastal well tá sé Tastal go dóite ag an Cromán tá sí taobh hir agus bhfuil chalíse sigsaí chearnóg an son tá an réiteoir teach de níos agus go leordaoine sínt an son leis go dul isteach agus leirt leis na bhair well an cinnig a deire Cicéiricha má se deisianis ag an Cromán agus an Cicéiricha le teacht bhí an chalíse go cinnte stig sa mosca an ceart an son ag Eddie Cuthbert agus well tar sé sin deisianis de Roisin Griffin an Cromán a hÉireann Hernash in San Cléthe ó sa córamach an son tá Sarah Corcoran ach é sin ísisiil fad na talún ag Roisin Griffin Cicéir neadtha sa líontán agus a brab na súlí leatra ach éon cúlaháin cúisí ar clé chu an cúlbáir an tro ceart díreach fin a lábha agus well tá an cléthe dúisithe beagán is seachún a ríist Maigh Coillí. Hernash a hain siad go dtí Katie Nolan a ríist I féidir le duine ná Jory iasmachún sa tránóna agus scór maithe le aimsin sonna cé. Maigh Coillí a teacht báthháin eile. An spátas chumada nó gona rátaín agus chuir na míníos túise go tócha Líis eile déanam semach a sig sa cearnógan son an réiteoir gar gomada nimmert dul isteach a ríist chun chin tú leis na mair agus se an cinnetá déanta Cicéiricha ar Dave Sudden forchan ceann eile neadathe ag Roisin Griffin agus seantanis ag Katie Nolan solas an lé a chur atra a ríist bhí an Cromán ag tríd Hernash Katie Nolan well tá sé sin ag a deire imethe hÉireann trasnáin Tangabháil róáir ag a deire
agus well seans fós ag an Cromán. Leis na tilhailte lastan agus siad a tastáil I Borg Parnell agus deisinis Beidir ag an Cromán a teach tríd leis a getón Creeknas a líontáin an tarna cúlaigh Roisin Griffin sár iirecht ar fada siúd an cumar scéil greidir as an gléthe ach díogar níag le cúgnú sé an ómad an ús tan Cromán ag trid th náis agus a brad masúlin bhreanna leidú go mórachá seo chungaríis curtha chiaí misnach an isicha Count on Ibrahim Tríd agus an brú ar fad ar curtha Cail Coinnig deis ar cúlín an cóil scór Mary Ellen McDonald le gadara Tommy Corham beag duine hílacha sin 7-8 nómad ó hin. Nis Count on Sleonthe Tríd agus an time geall bheith caitan sa tá cic séir gnóthathe ag Maigh Coillí an son ag fíor na himmartha deisinis. Curtha Cail Coinnig dul cúlín chun na maithasa tá sé sin leis an datóg slánathe go maithan son ag Katie Nolan an 10 gúlín ag siúd agus leis sin an bunán sétan sa Brisha Creed an Cromán cé lura ag Maigh Coillí an chéadú riomh de club na man ó Cail Coinnig ag bóchant ar lá na gréimhacha ile hÉireann. Agus an cordanis le brunne ar an gaptain Clóda Hanlon lá starúil don club ó Cail Coinnig